Ay, makaidol, mayong hapon makaidol. Nara ko diri sa amo makaidol, mapakorte ko makaidol ba. Ato rin ko sa akong amigo makaidol nga feed NGB makaidol. Ako mga followers mga auto ah. So, mga ito makaidol. Salam. Dikon kayo makaw. Diyalan mo, diyalan mo. Diyaran mo, diyaran mo. Usa ka mo saka. Ayuh. Diyalan mo. Ay, dija. Ako nagganahan mo. Tara, kay Juan, magpakorte na ko. So, katong wala kari makaidol. Wala kari diri sa pagkumpan kaidol. Pakitoon di ka sa kan kaidol. Mano makaidol gani. Feed via in. So, katong yagi buwan makaidol, gipalibre niya makaidol. So, pakitoon di ka makaidol ay shout out na ko si Jimar. Mano siya makaidol. So, mo siya makaidol, may ka manupi makaidol. Taga siya suke makaidol, sagaran taga Bangbang. Taga San Miguel, taga Tarman. Diri sila makaidol niya. Kipapalo ko makaidol ba. So katong wara kare diri makaidol, ari mo makaidol. Prato ra bayad makaidol, 50 ra o 60. Ya, mao na yang kuan makaidol yang design makaidol. Ano pa sa yang kuan. So, morto makaidol, mayong hapon makaidol. Shout out na ko akong amigo si Jimar. Tara. So, nindot kayo makaidol oh. Di ka magmay makaidol kay aircon pa. Nga, nindot kay suga, napay sa amin. Di ka magmay makaidol kay di ka limutan makaidol oh. Tako kay sa amin makaidol. So, morto makaidol, mayong hapon makaidol. Ipalo si feed via in na baba makaidol na ipalo ko makaidol ko yan grab to pesero naga po sa kilid makaidol. So warto makaidol, salamat sa suporta. Makaidol. Mayapon makaidol. Manari ko pat korte makaidol, paduan ko ulit makaidol. Kanang buhok makaidol. Ayan ka makaidol sa. So ipalo si feed via in makaidol na sa makaidol. Ipalo ko makaidol na sa makaidol. So morto makaidol, salamat, mayong hapon, bye bye.